Unam solam rem profunde in hoc mundo desiderat, cum illa in domo amoris plena vivere. Estit possibilis te interrogabis. Sic, scio quod vis universalis generosa hominibus est. Sed quis dirigit enim frena eius potestatis? Ille, possidens sapientiam senis, atque mentem ludicram pueri. Multis nominibus revelabatur nobis, antiquitate Cupido aut Eros, diebus nostris quocumque nomine eum appellare potes. Audi, sors excellens ad te, modo celestia propinquabit, si eius voluntatem fiducias equeris, quia stabilitas beata, atque pax divina nobis met, semper intrare quesunt.